jơnum mơguah hrơi tơjuh anai. Nanao ƀing ta jing ƀing đaŏ Ơi Adai. Tơdah hrơi tơjuh ñu anai, ƀing ta ba rai ană bă ta, ba rai sang anŏ ƀing ta, ba rai gơnam ƀing ta kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Djơ̆ ƀing ta kơkuh pơpŭ hăng tơlơi ƀơ̆ng jơlah ƀôdah čŭt hơô ƀing ta ôh. Amăng anŭn ñu nao hrŏm hơbĭt hăng pran jua ƀing ta, dram gơnam ƀing ta. Tơdang mơguah anai mơ̆n ƀing ta hrŏm hơbĭt, ƀing ta lơ̆k tơlơi adoh mrô 10. Anai akŏ kơ tơlơi hơdip phung ƀing djru yak rơbat amăng thun phrâo anai. Kiăng tơlơi ƀing ta rơbat, čing hơnŏ bruă sa hiăp ña hrŏm hơbĭt. Anai yơh tơpul tơphung pŏk hiam sang Ơi Adai amăng plei ta. Thun 2023 anai. Rai bĕ, bĕ, tơlơi hơdip ƀing ta jing ƀing ană bă Ơi Adai amăng bơnah 275 anai akŏ ñu tơlơi hơdip phung ƀing djru đaŏ. Ta đŏk hrŏm hơbĭt. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo pơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng hơdơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama, Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lui tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi hơjăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Kiăng rai tuh hơdră rai ƀing ta jơnum kơ anai kiăng hmâo tơlơi mơyun hiam. Rơkâo kơ pô čih hră tal sa đĭ rai anăp iâu laĭ pŏk hơdră tơlơi jơnum ta kơ anai. Ƀing ta sai. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai Pô bŏ tơlơi khăp tơlơi pap prŏng prin hăng ană mơnuih gơmơi. Pô hmâo tơlơi dưi abih bang lăp ƀing gơmơi pŭ bơni nanao. Bơni kơ ƀing gơmơi jing mơnuih soh. Ơ Ama, Ih ruah gơmơi jing lŏm kơ Ih, ƀing gơmơi jing ană plei pla Ih, ƀing gơmơi mơak kơ mă Khua Yang ah. Samơ̆ hlak gơmơi rơbat tui tơlơi pơtă tăn Ih, tơlơi juăt hiam klă Ih. Yang sat ñu sudah lu jơlan kiăng khă tơkăn kiăng brŭng kơ gơmơi nanao. Lu wơ̆t gơmơi kiăng răng kơčăng samơ̆ pran jua kiăng drơi jăn tơdu. Khua Yang Yêsu lu wơ̆t gơmơi ăt dŏ hmâo soh pơ anăp Ih, đa tơlơi pơhiăp, đa bruă mă, đa tơlơi mĭn. Gơmơi ƀu thâo hiư̆m ngă ôh, ră anai gơmơi kơnơ̆ng pơjing nao pơ anăp Ih, rơkâo Ih pap brơi kâo, pap abih bang ƀing gơmơi Khua Yang. Ră anai ƀing gơmơi nao tơlơi kơkuh pơpŭ hơ̆k mơak guah hrơi tơjuh anai. Rơkâo Ih dŏ hrŏm hơbĭt pô Ih yua. Prăp pre laih abih bang hơdră ñu wai lăng. Ñu dưm dăp laih, rơkâo Ih dŏ hrŏm hơbĭt djru ñu, pơhiăp ñu rơđah, laih dơ̆ng djru mĭn tơpul adoh wơ̆t hăng tơpul pĕ gong. Kiăng kơ djơ̆ tui Ih kiăng, kiăng kơ rơđah đong, kiăng kơ adoh hăng abih pran jua. Gơmơi kơnang kơ Ih pô djru Khua Yang. Laih djru mĭn ding kơna Ih. Či pha brơi tơlơi hiăp. Kiăng kơ pơtô pơhrăm ƀing gơmơi. Rơkâo Ih dŏ hrŏm hơbĭt ñu djru tơlơi hiăp ñu pơtô blang tơlơi rơđah. Djru čô gơmơi. Kiăng kơ gơmơi ñă pioh dôm hơget kiăng pơhrăm ƀing gơmơi. Kiăng kơ gơmơi hơdơr ƀu rơbit ôh. Kiăng gơmơi nanao hơdip rơbat tui djơ̆ Ih kiăng amăng thŭn phrâo anai, kiăng hmâo tơlơi kơjăp năp năp, amăng tơlơi hơdip gơmơi, amăng tơlơi đaŏ gơmơi prŏng tui, laih bruă mă gơmơi ñu jing tui, kiăng hing ang anai gơmơi kơnang kơ Ih pô djru Khua Yang. Rơkâo Ih pơgang mơ̆n soh sat čang rŭng amăng lăm pran jua kơ pô rĭm čô gơmơi. Djru kơ mông jơnum gơmơi, mông blung truh abih mông, hăng tơlơi rơnŭk rơnua, kơnang kơ Ih pô djru gơmơi. Kâo rơkâo iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo phung sang rai ta dŏ ber. Ta yak rơbat amăng thŭn phrâo anai ñu hmâo păn hrơi anai laih. Amăng păn hrơi anai dơ̆ng mơ̆ng nao truh kơ abih thŭn 2023 anai. Ñu laĭ tơlơi anai laĭ: Anăm ƀing ta djơ̆ wao, anăm ƀing ta kơnang tơlơi rơgơi, tơlơi thâo ƀing ta. Brơi ta kơnang Ơi Adai mơ̆ng čông tăt ƀing ta. Ta lơ̆k hrŏm hơbĭt mơ̆n, mrô 17. Ñu laĭ: Ba jơlan kâo, ơ Khua Yang, ơ Yêhôwa. Kơčrâo brơi kâo, pơtô brơi kâo amăng tơlơi kâo rơbat, amăng tơlơi kâo ngă bruă kâo, amăng tơlơi pơmĭn kâo. Kiăng kơ djơ̆ tui hơdră Yêhôwa Ơi Adai ñu kiăng. Ta adoh abih jơlan tŏ hmai tui jao brơi ôh. Tŏ tui adoh anai lĕ ƀing čơđai anet ta pap pre hŏ. Ba jơlan kâo, ơ Yang Yêhôwa, kăn nao dêh čar tañ lŏn tơnah. Kâo či ta dŏ samơ̆ Ih tăng, ba kâo djă tăng. ta kâo. Ƀuh ia tơlơi hơdip mơ̆ng tơlơi ia mơyang Ih. Kiăng kơ ñu laĭ kâo juă ƀơi hang ia Yurdan, ƀu thâo črăm ôh. Anai yơh, kiăng kơ ƀing ta in kơnang Ơi Adai, pơjing Ơi Adai, yang ƀing ta đaŏ anŭn ñu hloh kơ abih bang. Mông anai mơ̆n ta hrŏm hơbĭt hăng ƀing ană čô ƀing ta, ană bă ƀing ta, amăng tơlơi adoh ñu laĭ: Yang ƀing ta lăp ƀing ta kơkuh pơpŭ, yang ƀing ta lăp ƀing ta mă bruă, yang ƀing ta lăp ƀing ta bơni hơơč, anŭn jing Ơi Adai ƀing ta đaŏ ră anai. Lu mơnuih ƀing ta mă tơngan pô ƀing ta krah, man, sơn, samơ̆ ta kơkuh glaĭ mơnơ̆ng anŭn Ơi Adai hil biă mă. Ơi Adai pô mơjing rai ƀing ta wơr bĭt Ơi Adai. Anŭn Ơi Adai gar biă mă. Tui anŭn mông anai ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng tơpul čơđai anet, čơđai prŏng, pơgop hơbĭt tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mrô 66. Kiăng čơđai adoh ta đŏk pơplih nao rai. Ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt kơ hrŏng tơlơi ƀing ta adoh bơnah 277. Akŏ ñu laĭ pô pơjing kơ lŏn tơnah. Mrô 1. Ƀing ta đŏk, ƀing ta nhường brơi ƀing amĭ ƀing ta, ama ƀing ta hŏ. Ta anai amra đal dưi rui ôh. Ñu kơ ƀuh ƀing, kơ amĭ ƀing ai adoh, adoh lĕ ñu đŏk lĕ. Ñu ƀu tơguan ôh, amĭ ama ƀing ta dưi rui lĕ ta đŏk boh hiăp lĕ. Ƀing ta đŏk rơnang. Đŏk rơnang. Rơkơi hiư̆m ñu mă. Ta đŏk ta pơmĭn boh hiăp Ơi Adai. Čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn hră Ơi Adai hrih kơ adai laih anŭn lŏn tơnah. Ơi Adai laĭ: Brơi hmâo tơlơi bơngač, tơlơi bơngač hmâo mơtam yơh. Ơi Adai pơanăn tơlơi bơngač jing hrơi, laih anŭn tơlơi kơnăm mơmŏt jing mlam. Tui anŭn hmâo mlam laih anŭn hrơi, anŭn jing hrơi tal sa. Hlơi pô dưi laih yua plă tơngan ñu tŏng pơkă ia rơsĭ, ƀôdah yua gam pơkă adai rơngit, hlơi pô yua rêu klŏp dưi tŏng abih hrŭ ƀruih lŏn, hlơi pô dưi yua laih gai kơ̆ng kiăng pơkă abih čư̆, laih anŭn yua kơ̆ng kiăng pơkă abih anih kơdư. Jing Ơi Adai pô dŏ hăng ngŏ boh wil lŏn tơnah anai. Abih bang ană plei pla jing kar hăng kơtŏp đôč. Ñu pô yơh lăng khul adai rơngit kar hăng sa blah abăn, laih anŭn pơdơ̆ng gơñu kar hăng sa sang khăn yua kiăng dŏ. Gơñu kar hăng kyâo phrâo pla, phrâo rai, phrâo sai. Akha gơñu phrâo čăt amăng lŏn. Ơi Adai bluh hơyuh angin ñu ƀơi anŭn, laih anŭn abih abăng gơñu gliu krô kar gliu hĭ yơh. Kroh pơđông gơñu kar hăng djơ̆ pơdai đôč. Ƀing gih ƀu thâo ôh hă? Ƀu hmư̆ ôh hă? Khua Yang jing Ơi Adai dŏ hơdip hlŏng lar. Pô hruh kơ abih lŏn tơnah, ñu ƀu thâo rơgah, ƀu gleh ôh. Tơlơi rơgơi ñu mơnuih ta ƀu thâo pơmĭn truh ôh. Tơdang boh hiăp Ơi Adai mơguah anai ta đŏk pơplih anai rai yak rơbat amăng thun phrâo. Anŭn yơh Ơi Adai mơjing rai lŏn adai ia rơsĭ abih bang mơnơ̆ng mơnuă amăng anŭn. Tơdang ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng hlăk ai hlăk krah. Yua đĭ tơlơi adoh bơni hơơč Ơi Adai tui anai laĭ: Kâo yơh anai, pơkiaŏ kâo bĕ. Hlơi anai boh hiăp khĭn laĭ anai lĕ, anŭn jing pô pô laĭ hlâo Êsai: Kâo yơh anai ơ Khua Yang, pơkiaŏ kâo bĕ. Ƀing ta yam ƀĭ, khĭn ƀĭ, laĭ hăng Yang ƀing ta: Pơkiaŏ kâo bĕ nao tŏng krah war mơ̆ng dŭl, tŏng krah ƀing Satan, tŏng krah ƀing mơnuih pơrơmut kơ Ơi Adai. Ta khĭn ƀĭ, ƀu hmâo hlơi dưi khĭn ôh. Ƀu hmâo hlơi dưi yam tră yă, yua kơ bơngăt ană čư̆ čan ta. Tui anŭn yơh Êsai laĭ: Kâo yơh anai, pơkiaŏ kâo bĕ. Anŭn yơh akŏ ƀing ta thŭn anai đuaĭ tui Khua Yang. Ƀing ta mă bruă Khua Yang mức độ dŏ pă. Ƀing ta pơklaih bơngăt ană plơi pla ƀing ta hmâo laih kă. Anŭn bruă kâo rĭm čô ƀing ta kiăng ta pơjĕč hĭ hrơi hnal tuč ƀing ta hơdip sang khăn anai. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ƀing tơpul hlăk ai hmâo pioh rai tơlơi adoh. Anai ƀing ta tŏ tui kơ iâu laĭ pơala. Rơkâo kơ wa ơi Mi Čun prăp pre iâu laĭ. Tơlơi iâu laĭ pơala anai laĭ ƀing ta kơñăm jĕ jăm jăk. Ñu laĭ trong tháng 1 anai ƀing ta hmâo bruă mrô sa. Tơlơi tổng kết. Tổng kết pơƀut glaĭ amăng thŭn 2022. Abih bang. Mrô dua, Bùi Linh. Ƀing đaŏ ta amăng ƀâo Êđer ta ngày 22 mùng 1 Tết. Tháng 1 anai mơ̆n. Ta lĕ rai mơ̆n kiăng rai dŏ hơbĭt abih bang ƀing djru đaŏ ta. Yua kơ Bùi Linh ñu rơbeh brơi yơh ƀing ta ba ană čô ƀing ta thŭng Tết. Ta rai goh pơ sang Ơi Adai anai. Ƀu brơi nao câu lạc bộ yơh hrơi anŭn. Trưng jơnum Bùi Linh lĕ čih ba ană čô yơh pô tŏ tŏ huai ôh. Samơ̆ đặc biệt hrơi anŭn lĕ ƀing ta khŏm ba rai pơ sang Ơi Adai anai ƀing ta rai pơjơnum hrơi yua tơlơi Bùi Linh, ding kơna Ơi Adai, ñu kiăng pơƀut glaĭ amăng sa thŭn. Tui yơh. Klâo, iâu laĭ mơ̆n bruă amăng sang Ơi Adai ƀing ta, amăng anŭn ta hơdơr iâu laĭ kơ ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai ta pơ anai. Ơi yă Misen, kiăng rai dŏ hơbĭt ñu, yua kơ thŭn tha rơma laih. Tơdah lŏn tơnah ƀơi năng ai ñu wai hyu ƀă, dăng hmâo 70 thŭn ƀă. Anai ta iâu laĭ brơi mơ̆n kơ sang anŏ ñu. Amăng anŭn tŏ tui djru bruă ñu, amăng anŭn hmâo dua čô Ama Klian hăng Ama Daniel. Kiăng rai tuh brơi tơlơi kơhnâo, tơlơi rơgơi, tơlơi hiam drơi jăn, tơlơi suaih pral ih. Nao ngă bruă Ơi Adai, pơpă anih Ơi Adai iâu tui tơlơi adoh ƀing hlơi laĭ anŭn. Pơ anŭn kâo măt, pơpă Ơi Adai kiăng, pơ anŭn ƀing ta bưp ƀô̆ mơta. Anŭn bruă Ơi Adai iâu ƀing ding kơna Ơi Adai. Laih dơ̆ng tŏ tui mơ̆ng rŏng tơlơi hmâo ƀing djru bruă tơkai tơngan kơ khua pô pơtô wai lăng sang Ơi Adai tơ anŭn, klâo čô ƀing pô pơtô pơyơr. Ơi Bơk, Ơi Tuñ, Ơi Lina. Klâo čô anai djru bruă amăng ƀơi Ơi Adai, amăng huyện Ia Grai ƀing ta. Anai ñu pơplih glaĭ. Anih Ơi Bơk dŏ anai jing Ơi Lina nao dŏ ƀơi ƀơi sao. Pơnăp anai kĕnh. Laih anih Ơi Lina lĕ Ơi Bơk nao dŏ pơ ñu. Ñu Ơi Lina lĕ ñu hmâo dua boh xã. Klâo boh xã. Thị trấn, Ia Tô, Ia Pĕč. Anŭn brơi glaĭ Ơi Bơk ñu djru kơ anih kơ ƀơi ƀai. Kơ ƀơi sao ñu hmâo dua boh. Ia Ƀă, Ia Hrŭng, iâu laĭ brơi mơ̆n kơ ding kơna Ơi Adai ñu plih. Mơ̆ng anŭn mơ̆n ta iâu laĭ mơ̆n kơ tha sang yang amăng ƀơi Êđer ta anŭn. Gưl tal păn ñu dŏng abih bang ayŏng adơi. Ta iâu laĭ mơ̆n. Trong vòng tháng 2 anai lĕ ƀing ta ruah glaĭ ƀing tha sang yang. Djru bruă amăng sang rai plei Breng ta. Năng ai ñu jih ƀuh ƀô̆ mơi mơ̆ng năm 2008. Kâo, ơi Mi Čun, ơi Thuyên, ta klâo pă mơi, Mi Ben. Anai jih mil ƀuh mơi. Djai rơđông hla blang hia. Wơl kơčĕ, wơl kơčĕ hla blang. Mơi čang jăk ƀing djru đaŏ ta. Lăng hlơi amăng plei ƀing ta, klâo boh plei Breng sa, Breng dua, Breng klâo ta anai. Kơ đĭ ruah hrŏm hơbĭt hăng tha sang yang amăng chi hội anai. Gưl tal dua rơpăn anai. Anai kiăng kơ Ơi Adai dŏ hơbĭt mơ̆n. Tơlơi ruah. Hlơi pô Ơi Adai iâu dưi ngă bruă amăng sang Ơi Adai. Ơi Adai ƀu iâu ƀing rơgơi. Ơi Adai ƀu iâu ƀing mơnuih grŏng. Hlơi hmâo pran jua luă gŭ. Hmâo pran jua grai tơlơi djŏl klon. Anŭn Ơi Adai ñu iâu. Kar Ơi Adai iâu Pêtrôs, Yakơ, Yôhan, ƀu djơ̆ lĕ mơnuih sang biệt thự ôh. Tơbiă mơ̆ng sŏng, tơbiă mơ̆ng jal. Khua Yang Yêsu ñu ruah ƀing ding kơna ñu. Bơ ƀing ta, ta lŏ ƀu păn dŏ lŏ tơheng chi hội, tơgrih ăl. Tơdah Ơi Adai iâu, ƀing ta phải chấp nhận. Lŏn yơh ƀing ta iâu laĭ mơ̆n kơ bruă tơlơi či ruah. Tháng 2 anai kơnh. Amăng thŭn 2023 anai, yua kơ nhiệm kỳ mơi abih bang. Ta iâu laĭ mơ̆n kơ bruă anŭn. Kiăng plih ƀô̆ mơta ƀiă kơ tơlơi ƀing ta ngă bruă sang Ơi Adai. Hơdơr laĭ pơmĭn kơ sang Ơi Adai ƀing ta pơkra glaĭ tui hăng nua yă ơi pơthâo laih sang Ơi Adai plei Breng ta anai. Bĕ ha rơglai. Yuan laĭ hơn 1 tỷ 2. Pơkra glaĭ akŏ ñu hăng dua gah ƀen hông. Ta lăng ñu djôl hăng ƀôdah kră ăl. Tui anŭn yơh. Yuan laĭ djơ̆ wao ƀing đaŏ ƀing ta. Tơdah ƀing ta hmâo tơlơi pơmĭn, čeng rơnŏ bruă sa hiăp ña ƀing ta hrŏm hơbĭt. Klâo boh plơi tơ anai ƀu gleh ôh, ƀu tơnap ôh. Mơñum ĭt ĭt. Samơ̆ huĭ kơjăp pran jua ƀing ta ƀu ha sa ôh. Anŭn đôč bruă ƀing ta ƀu jing ôh. Ƀôdah anet dŏ pă, tơdah ƀing ta ƀu hrŏm hơbĭt ôh, bruă ƀu jing ôh. Tui anŭn yơh, tơdah Ơi Adai kiăng ƀing ta ngă thŭn 2023 anai. Tơdah Ơi Adai kiăng hă, ƀing ta tiến hành rơbat. Iâu laĭ mơ̆n kơ bruă anŭn. Hơdơr mơ̆n kơ bruă tơlơi ƀing ta prăp pre kơ tơlơi či truyền giảng năm 2023 anai. Pô jĕ lễ phục sinh kơnh. Ta iâu laĭ ba mơ̆ng anai ba. Nanao gơmơi kiăng kơ bruă anai ñu suôn sẻ, ñu hiam. Anŭn yơh. Ñu ƀing đaŏ ƀing ta iâu laĭ lu Ơi Adai mơ̆n. Yua kơ ayŏng adơi ƀing ta, neh wa ƀing ta ka đaŏ Ơi Adai. Ngai tơlơi ba Breng sa, Breng dua, Breng klâo ta đaŏ ka goh ôh. Phrâo anai, hrup laĭ anai, wa ñu hmâo rơngiă anai, anai. Ñu pơkơdơ̆ng tăng tĭt tơlơi đaŏ. Met ñu ma sư, dua čăk wai mơ̆ tui gah anai. Čăk ră ruai tơlơi đaŏ. Nao ñu hơngah čăk. Klĕk, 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 tơdah lĕ ta kơ klĕk, klĕk, anŭn gơ̆p ta. Ñu dah ƀing đaŏ ta. Čih anai ngoai sue thâo hơget. Anai, yua kơ ñu hmâo đảng, ñu mă bruă kơnuk kơna pĕh kơ tôm pluh thŭn ngă công an. Samơ̆ ră anai ñu ƀuh ƀôh. Mơnit anai ñu ƀuh lĕ anih ñu dŏ anŭn tlă pă. Đaŏ wĭ ñu. Samơ̆ ayŏng adơi ƀing ta. Neh wa ƀing ta ka đaŏ Ơi Adai tŏ lu đôč. Ƀu djơ̆ lĕ kơnơ̆ng ta tŏ čang kơ hrơi ƀing ta truyền giảng ôh. Samơ̆ ngai mông anai ƀing ta pơră pơhaih bĕ bruă Yêsu rai tơnah anai. Ta iâu laĭ mơ̆n kơ bruă truyền giảng pơanăp anai kơnh. Laih ta iâu laĭ brơi mơ̆n kơ ƀing amai adơi ƀing ta yua kơ guah anai lĕ ƀu hmâo hră čih đĭ ôh. Ƀing amai adơi ƀing ta ruă duăm. Đa ta dŏ pơ sang gang. Nĕ wơr bĭt ôh. Đa dŏ pơ sang anŏ ñu pô. Ta nĕ wơr bĭt kơ ñu ôh. Hlơi pô ƀing ta thâo lĕ. Ƀing ta iâu laĭ brơi kơ ñu. Đa ƀing tha rơma ruă juan, ruă ñăng, ruă tơŭt. Ƀu kruh pơ sang Ơi Adai ôh. Ƀing ta iâu laĭ brơi mơ̆n kơ ñu ră anai. Iâu laĭ brơi mơ̆n kơ ƀing amai adơi ƀing ta ataih mơ̆ng sang Ơi Adai. Dôm thŭn dôm blan anai ƀu rai pơ sang Ơi Adai ră anai. Yang sat kă kơ ñu. Kơ̆ng kơ ñu ƀu brơi ñu rai pơ anih kơkuh pơpŭ ră anai. Yang sat klăp hĭ mơta kơ ñu. Ƀu brơi ñu rai pơ sang Ơi Adai ôh. Anŭn yơh rơkâo abih bang sang Ơi Adai ƀing ta iâu laĭ brơi kơ bruă anai. Tui anŭn mông anai mơ̆n, dôm asăp kâo hmâo pơdah đĭ kơ bruă tơlơi iâu laĭ kơ anai. Čang rơmang mơ̆n, Yang Bơngăt Hiam kơ čơrâo brơi rĭm čô ƀing ta iâu laĭ tui Ơi Adai ñu kiăng. Anŭn ta hrŏm hơbĭt hăng tha sang yang, ơi Mơčun, đĭ rơnăp anai iâu laĭ. Ơ Ơi Adai Ama Khua Yang, pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih prŏng prin biă mă. Ih jing Ơi Adai Yang năng lăp pơpŭ, năng lăp bơni. Tơlơi dưi seh mơyang, tơlơi kơtang Ih, pah jơlah mơnuih gơmơi ƀu anăm tĭng yap ôh Khua Yang. Tơlơi khăp Ih glông hloh, hơngit glông glăm hloh, sĭ glăm. Ơ Khua Yang, gơmơi bơni kơ tơlơi khăp pap prŏng prin Ih. Hmâo ruah iâu ƀing gơmơi jing ană bă Ih. Ơ Khua Yang, hlâo gơmơi ka tơkeng rai mơ̆ng kian amĭ Ih ruah gơmơi laih. Ră anai gơmơi hơ̆k mơak mă gơmơi jing ană bă Ih. Gơmơi rai pơ sang Ơi Adai, gơmơi kiăng kơkuh pơpŭ kơ Ih, gơmơi kiăng bơni hơơč kơ Ih Khua Yang. Mơnit mông anai kâo dơ̆ng ƀơi anăp Ih, laih anŭn ƀơi anăp phung sang Ơi Adai Ih kiăng iâu laĭ pơala brơi kơ bruă mơ̆ng tơ̆ng krah sang Ơi Adai brơi gơmơi mơguah anai Khua Yang. Blung hloh hloh Khua Yang Ih pap brơi kâo, tơlơi tŭ rơmơ̆n wơ̆t ƀah soh sat kơ amăng anăp Ih, krah sang anŏ ană bă kâo, wơ̆t kơ abih bang ƀing gơmơi kar kaĭ mơ̆n Khua Yang. Gơmơi jing mơnuih soh, mơnuih sat, samơ̆ Ih khăp gơmơi, Ih pap ƀing gơmơi. Ih brơi trŭn Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist gơmơi hmâo mă tŭ laih Khua Yang, gơmơi bŏ hlơi hơ̆k mơak mă ơ Ơi Adai ah. Guah anai Khua Yang, kâo pơyơr đĭ hơget pô wai lăng ñu hmâo rơkâo kiăng kơ iâu laĭ mơguah anai. Blung hlâo Khua Yang gĭ giăm hloh tŏng krah sang Ơi Adai Breng gơmơi amăng blan 1 anai Khua Yang gơmơi či jơnum pơƀut abih thŭn rơkâo Ih djru. Ơ Khua Yang, pô čih hră laih anŭn pơrai prăp kơ tơlơi pơƀut jơnum abih thŭn 2022. Tŏng krah blan 1 anai Khua Yang rơkâo djru amăng abih bang hơdră ƀing gơñu hmâo pơrai prăp ơ Khua Yang. Amăng blan 1 anai mơ̆n ơ Khua Yang, jing lơ 22. Tŏng krah sang Ơi Adai ƀing gơmơi hmâo hiăp laih mơ̆ng hlâo kiăng kơ jơnum pơđĭ ai tŏng krah ƀơi adih ƀing gơmơi. Rơkâo Ih djru ding kơna Ih, djru pô tar kơ hơdră, djru abih bang hmâo pơrai prăp laih ơ Khua Yang. Laih anŭn blan tŏ tui mơ̆ng anŭn dơ̆ng, mơ̆ng rŏng anŭn dơ̆ng, ơ Khua Yang ơi, gơmơi či pơrai prăp kơ tơlơi jơnum prŏng laih anŭn ruah glaĭ ƀing tha sang yang gưl dua rơpăn. Gưl păn ñu či abih laih, laih tŏ tui či ruah dơ̆ng gưl dua rơpăn. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih pô djru mơ̆n tŏng krah tơlơi ruah anai. Kơ hlơi pô či yua, kơ hlơi pô či iâu tŏ tui gưl dua rơpăn anai tŏng krah sang Ơi Adai Breng ƀing gơmơi. Kiăng kơ anăn Ih hmâo tơlơi hing ang, hmâo tơlơi bang hyu, ơ Khua Yang. Ih djru ding kơna Ih, git gai wai lăng tŏng krah sang Ơi Adai Breng gơmơi. Ơi yă Misen, tŏ tui gưl kar hăng tal dua dơ̆ng, pă thŭn dơ̆ng, kơnang Ih djru gơñu hmâo pran jua suaih pral, hmâo tơlơi rơgơi, hmâo tơlơi kơhnâo mơ̆ng Ih pô. Git gai wai lăng sang Ơi Adai Breng, čang djơ̆ tui tơlơi Ih kiăng Khua Yang. Amăng gah yŭ anŭn hmâo ƀing krŏng bruă, hrup hăng ding kơna Ih, Ama Lian, sang anŏ ñu, Ama Daniel, sang anŏ ñu. Wơ̆t kơ 12 čô tha sang yang, ăt djru hrŏm hơbĭt amăng bruă tŏng krah sang Ơi Adai Breng čang Ih pơbrơi tơlơi suaih pral, tơlơi rơgơi, tơlơi kơhnâo, tơlơi thâo pơgop lir. Laih anŭn, gah yŭ anŭn jing djru mơ̆n kar hăng klâo čô pô pơtô pơyơr, ăt djru bruă sang Ơi Adai Breng mơ̆n, hrup ding kơna Ih Bưk. Hlak čang jai mông anai ñu dŏ hlak djru gah anih, ia hrŏng ia ƀă, laih pơanăp anai ñu plih dua ding kơna kar hăng Ơi Lina, Ơi Lina nao pơ anih ñu dơ̆ng. Ơ Khua Yang, Ơi Lina hlak dŏ wai anih gah thị trấn B7, B4. Laih djru mơ̆n ding kơna Ih, Ama Lian djru gah anih B11 dih, plơi Bang, kơ Ih dŏ hơbĭt ñu rơka mơ̆n. Laih anŭn amăng abih bang bruă, čang hmâo tơlơi pơgop lir hrŏm hơbĭt ƀing tha sang yang, amăng B11 dih, krŏng bruă Ih pơ anŭn. Djru ding kơna Ih Kơtuiñ, wai anih B3, laih B2, hmâo dua boh sa anŭn prŏng mơ̆ mă kơnang Ih dŏ hơbĭt ñu, pha tơlơi rơgơi, tơlơi thâo mĭn, čang thâo git gai wai lăng hrŏm hơbĭt kơ bruă anih taih dêh, laih anŭn čang kơ tơlơi seh mơyang Ih dưi rôp tơ̆ pran jua ƀing kông tha tha plơi, ană plơi pla gơmơi lu ka đaŏ Ih ơ Ama Khua Yang. Rơkâo Ih pô djru mơ̆n ơ Khua Yang, tŏng krah sang Ơi Adai gơmơi pơrai prăp kơ tơlơi pơlar, pơthâo kơ tơlơi phrâo hiam Ih tŏng krah ƀơi adai ƀing gơmơi. Hmâo ră ruai laih, hmâo pơpăn pioh laih, kơ blan 4 pơanăp anai, čang kơ ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih găn mơ̆ng tơpul tơlơi adoh, găn mơ̆ng ding kơna Ih či pơblang boh pơhiăp Ih. Ơ Khua Yang, kiăng iâu rôp dih glaĭ pran jua ƀing ană plơi pla gơmơi. Laih anŭn tŏng krah ayŏng adơi gơmơi čơlah đuaĭ, tŏng krah ayŏng adơi ƀing gơmơi tơdu, tŏng krah ayŏng adơi đaŏ khŏp. Ơ Khua Yang, kiăng kơ pơlar tơlơi phrâo hiam anŭn čang hmâo tơlơi tŭ yua, ba glaĭ bơngăt ană mơnuih gơmơi glaĭ kơ Ih pô. Anŭn yơh gơmơi hmâo pơrai prăp tơlơi anŭn čang Ih dŏ hơbĭt kar kaĭ mơ̆n Khua Yang. Ăt djru mơ̆n krah sang Ơi Adai, bruă sang Ơi Adai Breng ƀing gơmơi, hmâo pơmĭn, hmâo ră ruai laih mơ̆ng hlâo, kiăng kơ pơkra glaĭ sang Ơi Adai ƀing gơmơi. Ơ Khua Yang, tui hăng nua ñu pĕh sa glai. Rơkâo Ih pô djru mơ̆n tơlơi anŭn tơdah Ih kiăng ƀing gơmơi dưi pơdơ̆ng pơjing ăt djru mơ̆n thŭn 2023. Tơdah Ih ƀu brơi ôh, laih anŭn ăt tơlơi hơdră Ih pô mơ̆n ơ Ama Khua Yang. Mông anai kâo pơyơr jao đĭ mơnit mông, boh pơhiăp kâo hmâo pơhaih, hmâo rơkâo rơkâo kơ Ih, čang rơmang Ih pô mơ̆n, či laĭ glaĭ tơlơi hơget, ka tŭ djŏp, ka năng lăp, Ih pô mơ̆n iâu laĭ pơala pơanăp Ama Khua Yang Yêsu Krist ơi. Kâo bơni Ih mông anai, kâo iâu laĭ anăn Pô Pơklaih kâo Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai hăng dram gơnam. Rơkâo kơ pă čô ƀing djru bruă. Wa Ê Thê, Ama Khanh, Ama Ngọc, Ama Juyên. Đĭ ră pơanăp anai. Ta lơ̆k hrăm hăng kâo tơlơi adoh mrô 134. Yua tơlơi adoh anŭn kâo khăp biă mă. Ih ƀu hmâo jên ôh. Ơi Adai brơi ƀing ta hmâo tơkai. Ơi Adai brơi ƀing ta hmâo tơngan. Ơi Adai brơi ƀing ta hmâo jơlah. Kiăng kơ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Yua đĭ Ơi Adai. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu. Bơni tơlơi hơdip Ñu song mă laih. Bơni tơlơi mĭn, tơlơi hiăp, tơlơi kâo kiăng. Bơni rĭm hrơi laih anŭn rĭm mông. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu. Bơni rĭm hrơi laih anŭn rĭm mông. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu. Bơni rĭm hrơi laih anŭn rĭm mông. Brơi tơngan kâo ngă tui tơlơi Ñu kiăng. Brơi tơkai kâo rơbat amăng jơlan Ñu. Brơi tơngia kâo hmư̆ kơnơ̆ng asăp Yêsu. Brơi jơlah kâo dŏ bơni hơơč Ñu. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu. Brơi jơlah kâo dŏ bơni hơơč Ñu. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu. Brơi jơlah kâo dŏ bơni hơơč Ñu. Anŭn ta pơkŏh hơbĭt, rơkâo kơ wa Ê Thê pơyơr đĭ gơnam Ơi Adai. Ơi Adai, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih, ơ Ama. Yua Ih jing Ơi Adai, Pô Ih jing Ơi Adai lŏn abih bang mơnơ̆ng mơnuă, jing mơnơ̆ng lŏm kơ Ih soh sel, ơ Khua Yang. Ƀơi mơguah anai, gơmơi hơ̆k mơak bơni kơ Ih, dưi dŏ hơbĭt ƀing gơmơi amăng thŭn rơgao tơlơi rơnŭk rơnua. Gơmơi yak bak amăng thŭn phrâo păn hrơi anai, bơni kơ Ih prŏng prin biă mă. Ơ Ama, Ih pô dŏ hơbĭt ƀing gơmơi, dơ̆ng mơ̆ng gơmơi mŭt hơdră truh kơ mông anai, hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Dôm ană bă Ih pơyơr đĭ bah tơlah gơñu, laih anŭn adoh bơni kơ Ih, djơ̆ hăng pran jua tơlơi adoh gơmơi đôč ôh. Mông anai ơ Khua Yang, hăng dram gơnam gơmơi mơ̆n, kiăng pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih pô pha brơi kơ gơmơi hiam drơi jăn, hmâo tơlơi suaih pral amăng păn hrơi rơgao, ơ Khua Yang. Mông anai ơ Khua Yang, blung hlâo kâo nao anăp pơala kơ bruă amăng sang Ơi Adai Ih, kiăng pơyơr đĭ gơnam anai kơ Ih, ơ Ama. Rơkâo Ih pô pap brơi kơ rĭm čô gơmơi, kiăng gơmơi hơdip rĭm hrơi amăng kơnuih Gơmơi mă bruă tơlơi hơdip gơmơi đuaĭ tui Ih, kiăng abih bang jơlan gơmơi rơbat ñu djơ̆ tui Ih kiăng. Ơ Ama, tơdah gơmơi ka ră, ka pơdah, ka thâo, Ih thâo abih bang laih, ơ Ama. Ƀơi mông anai, kâo dŏ dơ̆ng ƀơi anăp Ih, kiăng rĭm čô gơmơi, klâo pă ayŏng adơi gơmơi mă laih gơnam Ih, ană bă Ih hmâo pioh ƀơi kơthŭng anai, kiăng mơ̆ng Ih tŭ yua hơget gơñu hmâo pioh laih. Đơđa sĭ nia grô čan, đơđa sĭ bui mơnŭ, đơđa bruă arăng čang gơ̆p, dŭm gơñu pioh ƀơi mơnŭng anai, yua tui boh hiăp Ih laĭ laih. Ơ Khua Yang, kiăng ƀing gơmơi pơkom bĕ dram gơnam ƀing gơmơi amăng adai adih. Yua pơ anŭn ƀu hmâo pring ƀơ̆ng hmua reh ôh. Ơ Khua Yang, yua Ih laĭ laih mơ̆n, pơpă pran jua ƀing gơmơi dŏ, dram gơnam ƀing gơmơi ăt dŏ pơ anŭn mơ̆n. Kiăng rĭm čô gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih ƀơi mông anai. Čang rơmang Ih mă tŭ yua amăng bruă amăng sang adai Ih. Kiăng gơmơi rơbat yua ñu djơ̆ tui tơlơi Ih kiăng kơ kaĭ mơ̆n mông anai. Gơmơi pơyơr pran jua tơlơi hơdip gơmơi rĭm čô ƀơi tơngan Ih. Čang rơmang Ih tuh brơi tơlơi hiam kơ abih bang ayŏng adơi gơmơi hmâo pơyơr laih, đơđa sa črăn amăng pơh, đơđa amăng bruă Ih ngă. Ih či ngă brơi mơ̆ng phŭn kyâo laih hmua pơdai ñu dưi hiam prŏng đĭ tui, čang hăng abih pran jua gơmơi thâo pơyơr kơ Ih, ƀu djơ̆ mơ̆ng dram gơnam ôh dưi pơklaih bơngăt gơmơi, yua mơ̆ng tơlơi đaŏ gơmơi mơ̆n, kiăng thâo pơgop hrŏm hơbĭt, kiăng đĭ jing kơ bruă Ih dưi prŏng tui dơ̆ng, ơ Khua Yang, kiăng dưi hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar amăng adai adih, ơ Ama. Mông anai gơmơi pơyơr đĭ gơnam anai kơ Ih, gơmơi pơgop hrŏm hơbĭt, gơmơi iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing djru đaŏ nao hrŏm hơbĭt gah anăp. Ƀing djru đaŏ djă la kơ. Anai tơlơi adoh kơ mơ̆ng ƀing tha hrăl. Ñu laĭ nao bĕ phung ƀing djru đaŏ kar hăng tơhan nao pơ tơdron blah. Ñu laĭ ba črăn kơ ƀing gih, Krist Khua Yang anŭn kơčrâo brơi ƀing ta, čong ƀing ta, atăt ƀing ta. Thŭn 2023 anai, či kơñăk ta klĕn. Ƀing djru đaŏ, ƀing ta ƀu rơbat hleh hloh ôh. Hơdrăm, hơdrăm hrŏm hơbĭt. Ta bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ƀing pul tha. Čum lĕ ta ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh, năng ai ñu mă lơi lơi hĕ. Ƀu thâo jăk tơlơi grai, sa bơni kơ Ơi Adai, Ơi Adai dưi ngă brơi ƀing neh ƀing ta, wa ƀing ta dưi thâo boh hiăp grai pô ƀing ta. Tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Tơlơi yua kơ pran jua ta khăp Ơi Adai. Tơlơi yua Ơi Adai ñu pŏk brơi tơlơi ƀing ta thâo boh čư̆ tơlơi grai pai ƀing ta. Tơlơi mông anai mơ̆n, mông yom ƀing ta kiăng kơ prăp pre pran jua ƀing ta kiăng kơ tŭ drông boh hiăp Ơi Adai, găn mơ̆ng ding kơna Ơi Adai djru bruă mơ̆ng sang Ơi Adai plei Breng ta. Mă glĕ an hăng tơlơi pŭ ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Kiăng kơ ƀing ta mă tŭ tơlơi pơhiăp Ơi Adai mơguah anai, rơkâo ding kơna Ơi Adai. Kâo kơkuh kơ abih bang. Mông anai rơkâo ƀing ta lăng anăp kơ đŏk ƀing ta amăng hră 2 Kôrintô črăn 5 jơlan 16 truh kơ 21 tui anai. Glaĭ sa wơ̆t dơ̆ng. 2 Kôrintô črăn 5 jơlan 16 truh kơ 21 tui anai. Yua kơ anŭn, mơ̆ng anai pơ anăp, ƀing gơmơi ƀu pơkă hơnơ̆ng mơnuih tui hăng asar đeh ôh. Wơ̆t dah hlâo adih ƀing gơmơi hmâo pơkă hơnơ̆ng laih Krist tui hăng asar đeh. Samơ̆ ră anai gơmơi ƀu pơkă hơnơ̆ng Ñu kar hăng anŭn dơ̆ng ôh. Tui anŭn, tơdah hlơi pô dŏ amăng Krist, ñu anŭn jing mơnuih hrih kơ phrâo yơh. Abih tơlơi sô rơgao hĭ laih. Anai nê, abih bang tơlơi leng kơ jing kơ phrâo soh sel. Abih bang tơlơi anŭn rai mơ̆ng Ơi Adai, Pô hmâo pơrơnom glaĭ laih ƀing ta hăng Ñu amăng Yang Krist. Laih anŭn hmâo jao laih kơ ƀing gơmơi bruă mă tơlơi pơrơnom. Anŭn jing, Ơi Adai hmâo dŏ laih amăng Krist pơsir glaĭ lŏn tơnah hăng Ñu pô. Ƀu yap ôh tơlơi soh kiăng pơkơhma̱l ƀing gơñu. Laih anŭn jao kơ ƀing gơmơi hiăp pơtô kơ tơlơi pơrơnom. Tui anŭn, rơkâo ƀing ta, kơnh ƀing ta đŏk hmâo tơlơi dua wơ̆t amăng jơlan phŭn ƀing ta 17. Kơ đŏk tui tui dơ̆ng, jơlan 20 tui anai. Tui anŭn, ƀing gơmơi jing pô pơala kơ Yang Krist. Ơi Adai yua ƀing gơmơi pơanŭn kwưh kơ arăng amăng anăn Yang Krist, gơmơi kwưh kơ ƀing gih. Brơi ƀing gih rơnom glaĭ bĕ hăng Ơi Adai. Krist ƀu hmâo tơlơi soh ôh, samơ̆ Ơi Adai ngă brơi Ñu jing soh yua kơ ƀing ta, kiăng kơ amăng Ñu ƀing ta dưi hmâo tơlơi tơpă Ơi Adai. Amăng anai rơkâo kơ sang Ơi Adai ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt jơlan 17 anai. Rơkâo ƀing ta čơdơ̆ng nao đŏk. Tui anŭn, tơdah hlơi pô dŏ amăng Krist, ñu anŭn jing mơnuih hrih kơ phrâo yơh. Abih tơlơi sô rơgao hĭ laih. Anai nê abih tơlơi leng kơ jing kơ phrâo soh sel. Mông anai rơkâo sang Ơi Adai pơgop kơ amăng tơlơi iâu laĭ. Mông anai Ama kâo nao pơ anăp Ih. Kiăng biă mă yơh, Ih dŏ hrŏm hơbĭt. Pơtô kâo hlâo. Kiăng kơ yua boh hiăp anai Ama. Hrăm hơbĭt amăng ană bă Ih, amăng sang Ơi Adai Breng anai. Rơkâo Ama pŏk akŏ glô tơlơi mĭn rĭm čô gơmơi. Kiăng pơthâo ƀuh tơlơi sĭt, tơlơi hơget Ih kiăng pơtă tăn gơmơi rơbat pơ anăp anai. Mông anai kâo kơnang Ih, kâo jao abih kơ Ih.